Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta supel Nos tin ku biba bou e nivel pa bosnan bini pa supel. Oyentenan bon tardi, saludos di parti nos ke Boneiru bek. Danki por skucha nos programa Nos Bèrdat. Un siman nobo, un siman ku informashon i di konsientisashon. Nos ta di mes na Vos di Boneiru 94.7 i di mes nos ta riba Tur e sistemanan ku Voz di Boneiru ta transmití via dje i tambe online, Basila Chel, kanal 74 di Telbo, live i tambe Facebook, YouTube, ke mandi mas kobertura ku nos por haña ku ta na Voz di Boneiru aki, mi ta kere. Bon tardi siman di mes i awe tardi nos ta huntu ku nos señor Setty Marten. Setty, bon tardi, bon siman. Bon tardi, bon tardi James, bon tardi oyentenan. Manera mi ta bisa semper danki pa e invitashon ku mi ta haña pa ta den e programa. Oyentenan bon tardi i tur esnan ku ta sigui nos via Tur e medionan, tur e posibilidatnan ku Bos di Boneiru ta ofresé awendia. Danki di ta risibí nos kaminda bo ta, unda ku bo ke ta, sea bo ta riba e isla òf pafó di e isla, sea ku bo ta den outo òf bo ta sintá na kas trankil, gosando di bo atardi, kisas den kamber òf asta den baño. Danki ku bo ta sintonisando pa informashon. Bon, di mes nos ta e siman nobo ku nos tin informashon ke tu bai, pasobra e parti aki ta e parti mas importante pa pa sigui duna informashon i pa sigui fortalesé, fortalesé e loke ku bo tin kaba pa bo sigui build up. Un banda bo conocimento, pero tambe di locual nos ta purba, nos ta luchando p'e, aspirando, ta un posibilidad, un posibilidad pa bo derechonan por wordo miho sirbi of derechonan bin bek caminda mester ta para. Den cuadro ey mi tin un, nos tin un dicho di Tashen Stokes, e ta asunto di derecho, e ta bisa. Bo no ta bou di atake, abo, ke men di papiando ku un un kontra un otro persona, un otro hende, abo no ta bou di atake ora otronan haña òf logra derechonan i privilegionan ku abo semper tabata tin. E ta e ta kos of di of di ripitié. Ripitié? Ripitié. E ta kòrtiku pero e ta hopi profundo. Si. Bo no ta bou di atake ora otronan logra of haña derechonan i privilegionan ku semper abo tabata tin. Si. Bo no ta bou di atake. No sinti bo bou di atake. Simplemente e otro a haña. loke ku e tambe tabata meresé. Anto esei abo tabata tinié semper, ku el a bira un normal pa bo. No sinti bo bou di atake n'e momento ku e otro bringa i logra haña e derechonan ku abo tabata tin hopi tempu kaba. Anto e derechonan ku e si no tabatin. Esei ta, esei ta, e ta mustra un kòrtiku simpel òf, pero e simplemente lokual ku nos ta bezig kuné ta esei. Pasobra hopi hende bisa, ya, bo kontra makamba, bo kontra hulandes, bo diskriminá, bo yen kos. Pero simplemente nos ta buskando e derecho igual. Nada otro. Abo semper ta ta den e nivel ei. Abo kue mi hinka mi den un posishon asi mi menos pa lei, pa tur sort di kos. Anto mi di maki papia, mi di maki reklamá, mi di maki busk'é. Pasobra abo ta yama mi tur sort di kos. Mi konta di bo. Mi ta buskando problema ku. Komo mi buskando problema ku ku algu ta normal pa bo senti? Bo nase kuné, abo si a nase kuné, ami supos a nase kuné tambe. So asina ki derechonan universal a kuinsa. We all are born equal in rights and dignity. Nos tur ta nase igual den derecho i dignidat. Pero nos so na Boneiru no ta nase Igual den derecho y dignidad. Anto esey nos a sinta aki na Awetar un bia mas, p'esey ayera nos a tin un conferencia, p'esey nos a papia siman pasa, tur esi dia nos papia. Un workshop. Un workshop, bon, ayera nos a tin un workshop, si, danki pa e coreccion. Si, nos ta ta, asina nos ta bezig, pasobra nos ta buscando e cos mas simpel cu nos tur a supose a nace cune, of nos a nace cune pero un hende bin, of nan a bin traha un ley bisa awo no ta igual mas. Bo a nase kuné, nan a traha un lei kit'é fe di bo. Anto mi tin mag bisa pasobra riba kontra di bo. Esei e e e dicho simpel aki ta hopi na su lugá. Simpel. Señora Stokes, bo no por rabia ku mi ora mi a buska algu ta ta normal pa bo semper. Bo tur e derechonan i privilegionan ku bo tin. Awa ami ke tin nan pasobra mi supos si mes hende ku bo, awo bo ke hinka mi den hoki bisa mi ta un problema pa buskando problema pa bla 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 bisa ki aña. Bon, seti E asuntu. Mi sali un tweet aki pero ta bo tardi, ban dal. E asuntu di di rabia ei e no ta na nodi pa wak e asina, mi por kompronde dikon. Tin hende ku ke bai den e direkshon ei pa bisa ku ta un kuestion di rabia, den e kaso ki rabia riba e otro. E asuntu ta simplemente ku bo ta gusta bo mes. Stima bo mes. Na e momento ku bo ta gusta stima bo mes, ta esei bo ta hasi. Anto, Bo ta menos ku otro hende e no ta nesesario pa un otro sinti su mes ofendí pasobra bo ta stima bo mes i bo ta buska loke ta bon pa bo. E ta, e ta, e masha simpel, no? E ta masha simpel. E ta masha simpel. No ta rabia riba e otro, e ta simplemente stima bo mes. Mi ta mi ta balorá mi mes. Konsiente di bo balor propio. Esei e ta. Anto esei ta algo ku los lo sigui kòmbersá riba dje pa tur e konos a bezig ku nan ta esei ta asina simpel e ta nada mas. Nos tin bai pasa rònt mundu bin bèk pa un simpel kos ku a mustra asina simpel pero un hende un otro ku no ke respetá i aseptá esei. Anto ami, tur ku ami ta bon ta acepta ku mi ta menos ku bo, anto ami ta e malu. Si, e increíble, mundo cabeza bou. Please, e cabeza bou e ta esun ku a kere ku nan por bisa kiko nan ke, cabeza bou e ta ora ku ke papia. Seka nos ta e flinta sui, te oro. Awe, James, mi tin, mi tin un pensamentu i dos. Artíkulo pa awe tardi. Anto unu di nan, pero promé ku mi bai pa e artíkulonan, mi ta sinti ku e ambiente ta diferente, mi ta sinti ku no tin un glas entre nos, Mi ta sinti ku nos ta manera tin poko mas libertat Bo aki sinti, bo, sintá. bo sinti esei ne? Sí, mi ta sinti manera ku mi tin poko mas libertat aki den studio, apesar ku tin un oloshi grandi ku ta keda mustra mi Kuantu e tin? minüt, e Kuantu sekòndenan tin? ku mi tin ku tene na kuenta. Pero. Apesar ku e direktor a bira wak otro direkshon, ta wak den su telefòn, pero mi tin sigur ku e ta skuchando si, pa wak ku si nos no ta bai. Ku si nos no ta bai muchu leu. Of ku nos a bisa algo ku. Ku ku si ku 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 tin ku ku intervení. Ok pa awe tardi manera mi a bisa mi tin un pensamentu i mi tin dos artíkulo. Mi ta bai sali ku e pensamentu ku ta karga e título Mi ke sa. Mi ke sa pasobra mi tin gana di sa. E pensamentu aki. Ta un pensamentu fiá i adaptá di teksto di e kantika Mi ke sa di Rudy Plaate. Adaptá na nos situashon, adaptá na e situashon ku mi ta mira i sinti rondó di mi. E ta bisa asina aki, Mi ke sa ta kon Boneiru lo bira aki sinku aña na 2025. Si boneriano tin progreso o mas pobresa. Si nos ta kontentu k'e kondukta tur parti gabá. Mi ke sa ta kon Boneiru lo bira. Si tin dia di Rincon, bandera i nos himno. Si ainda nos tin auto di luho ta kore of ta hulandes so tin tur privilegio. Mi ke sa, mi ke sa. Mi ke sa ta kon Boneiru lo bira. Si ainda tin number i tambe nos biyechi. Si ainda nos por disfrutá di nos playanan. Si ainda Boneiru ta un paraiso di buseo. Mi ke sa si ainda nos tin nos idioma, papiamentu, nos idioma na bida i tambe den skol. Si ainda Boneiru su nòmber ta Boneiru òf ku ya el a kambia bira ons Bonaire. Mi ke sa, mi ke sa, mi tin hopi gana di sa. Mi ke sa ta kon Boneiru lo bira aki sinku aña na 2025. Si ainda e boneriano por biba den tur bario, si ainda Boneiru no konosé Thuisland. Mi ke sa si ainda Mama Smile ta smile, si e por biba di su pida penshun, si ainda e boneriano ta un guia turístiko òf ku e mes a bira un atrakshon turístiko den reservat. Mi ke sa, mi ke sa, mi tin hopi gana di sa. E pensamentu aki ta fiá i adaptá di teksto di e kantika Mi ke sa di Rudy Plater. Sí, nos a kòrda e kantiki na chikitu. Hopi tempu pasá. Hopi tempu pasá mi a kòrd'é. Anto la kant'é binti aña. Prome sini toch? Algo así, no? 20 aña. Casi, sigur e tabata tin un mira riba aña 2000. Anto kier a sa con e momento ey el a cant'é pa Corsou. Pero el a cant'é un tiki cu mira riba Antia completo. Anto hopi di loke cu el a canta a bira realidad. Ami ta desea di curason pa e loke cu ami ta skirbi aki no bira realidad. E no bira realidad. Pero e ta e tin tur ingrediente, tur ingrediente e tin pa e bai e direccion aki. Pero mi ta spera fo'i profundidad di mi curason cu e no ta bira realidad. E ta den e di. Kiko bo kiko den kiko ta un thuisland? Kiko ta un thuisland? Den si den e e den bo presentacion mi tene. E palabra thuisland. Of la bira un thuis. Ta manera ku bo tin sierto partinan kaminda ku e hendenan nativo ta einan so nan tin mag di ta. Einan nan por biba. Einan nan ta keda. Ta un konsepto ku tin òf ku tabatin na Sur Afrika tambe. Nos por a puntra asta nos direktor pasobra e tambe a papia hopi di e palabra aki. Mi a yega di tende hopi ten pasá den programanan di radio a menshoná e palabra Thuisland. Kisas e no ta. Corda, of kisas e no tin gana di mezcla su mes den e No, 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 asuntunan. no, no, preferibel no. Preferibel no. Pasobra riba nos a perde, Sí, pero e perde, Thuisland, no perde su cos. e Thuisland Sí. ta, bo sa, bo por mir'é manera un reservato. Bo por mir'é manera un reservato. Anto ta p'esei e pensamentu na final ta puntra si ainda e boneriano ta un guia turístiko, loke ku e ta, apesar ku no ta e mes ta doño di práktikamente niun di e ofisinanan ei, ku si e ta un guia turístiko òf ku e mes a bira un atrakshon turístiko den un reservat. Pues ku ta bende ticket, all inclusive, kaminda tin ticket, estadia ku tur kos hinká, kaminda pa keda etcetera, anto ku bus Tur pa bai kore bai den e direkshon di e thuisland nan, e reservat. Anto pa e ora ei e turista por mira e boneriano outéntiko, nativo, den su habitat natural. Ah, ok. Awor nos ta bai. Pero e por mir'é den su habitat natural. E ta mir'é lomba sunú, pia bou. Bo sa, hasiendo kosnan simpel den tera, etcetera, etcetera. E ta mir'é kisas por ta si tin tambe parti di e reservat ta pegá kanti awa, anto e tin un kaminda ku e por tira liña. Sa con un par di pisca, etcetera, etcetera, etcetera. Pero tur esey ta sucede. Nan saca su portret teoria. Claro no, claro. Pasobra cu vakantie bo ta. Dus bo tin cu saca portret di loke cu bo no ta mira den bo mes lugar. Pa bo bay mustra unda bo a bay. Anto bay broma, no broma, kiman bo bay mustra bo amigunan, bo bay na un lugar ex. Bo ta bai bo mes lugar, pero un exotisch, nan yama toch algo así. Sí, un, un, un exotisch deel. Van ons land. Bo por bisa asina. So, asina nan a bisa, prome cu nan a bisa, ons land heeft nu de hoogste bergen, ons land heeft nu flamingo's, ons land heeft nu zoutpannen, ons land heeft, asina nan a bisa mesora. Pero, sete. No, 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 no rabia. Me, me quiero un contrato cortico di asunto Bo tin mag. Thuisland. Bo tin mag. E ta, e ta relata n'e artículo to. Sí, e artículo ta menciona Thuisland. Sí. Ok, ke men si mi pone koke den contexto, a mi sa, por ta, a me, no rabia ku mi, sobra, a me kon por mi, riba e kosnan me por mi analisa i pone mi pensamentonan tambe, ku por ta, ta, te lo te idea ku Rincon. Pasobra Rincon kada bia nos bisa Rincon so no wòrdu desaroyá, Rincon so tur elekshon tin kuenta di asuntu di Rincon, pero kon ku bai bin Rincon no a ta tin nada, niun desaroyo manera aki banda nan. Por ta Rincon por bira un thuisland pasobra mi sa mehor mi a bisa ami ta familia di Rincon, mi tata di Rincon ke mi komprende mi robes ku mi a papia kontra niun rinconero pasobra mi ta e mesun rinconero ku tur rinconeronan ku a skucha hopi. Ke mende Dios santo e day nan tin ku Rincon. Anto di tur hende ku a sinti nan boneriano, so boneriano bira un algo como se exotisch, e boneriano mes, pasobra Caribisch Nederlander ta e hendenan ku nobo ku bin, sorry, Caribisch Nederlander ta e denominacion oficial di habitante di e isla aki ku tabata yama Boneiru ku nan yama Caribisch Nederland awor. Esaki ta e realidad legal. Lokual no kere ku e lugar ke yama Boneiru, e lugar ke yama Caribisch Nederland, ofisialmente riba mapa mundial. I e tin otro bandera. Si, e tin otro bandera. No ta Boneiru, pero da, nos papia, pasobra papia nos hey, James brua mi mente atrobe aki ora e papia algu así. Pero por ta abo lo mai komprondé, aki dos generashon despues, ta normal pa nan nos ta na Caribisch Nederland. Ah, mi mama ku mi wela nan a konta mi di ke ta yama Boneiru antes. Si na e realidat di dans ta awe legal riba papel bai busk'é riba riba tur kaminda nan bisa kambiando na mundial te so na ta Hulanda si esaki no. Pero ban bek Ban bek riba Thuisland ku Ban bek Rincon. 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 Rincon ta e bario mas bieu. Si. Mas bieu di Antia. Si, di Antia sigur. Mas bieu. Rincon ta e bario kaminda na Boneiru ora e hendenan sklavisá a haña nan libertat. Tabata tin un kantidat di hende sklabisá na Boneiru tambe, no mes tantu ku por ehèmpel na Kòrsou, pero tabatin sí. Anto n'e momento ku nan a haña nan libertat, nos ta seka e fecha tambe, Tabatin un grupo ku a bai for di e isla, anto un grupo di esnan ku a keda, grupo grandi di nan, a bai biba na Rincon. Pues Rincon tin un un e tin un balor históriko grandi pa e isla di Boneiru. Ta for di Rincon A saka na un dado momento algun famia, pasobra e famianan aki ta komportá nan mes rebelde, anto manda nan otro barionan pa nan bai biba pa por a baha e rebeldia den e bario di Rincon. Dus si bo ke bai wak e bario kaminda ta tin e meskla di e e bo por bisa e parti indigena, Indigena, si. pero e indiannan mes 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 tambe tambe. combina Cu cu e e. africanonan cu despues a sclavisa Ah, y despues a pone nan den libertad entre comilla. Si. E ora ei bo por bisa ku Rincon tin un balor sumamente importante pa e isla. Awor, ya, e loke e loke ku bo a trese dilanti. Men kere un konteksto a brua e kos? No, e no a brua e kos, e no a brua e kos, pasobra e por e por e por pone si ku un hende por yega na un idea briyante. Lokual mi a papia aki. Mira fo'i su punto di bista. Ku hey einan ta un bon sitio pa nos bai mantené e boneriano nativo den su habitat. Senti e koki no ta e dea so, bo sa. Mi a kombersá tin den Boneiru ta tin par di hende òf tin par di hende nan sa entrepreneur, hendenan komersiante ta tin nan mantene ku un idea asina aki. Ku nan nan ta yena e isla ku bilionario, por ehèmpel. Anto anto na manera gruponan manera di manera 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 nos ta papiando Pero aki. parti dje isla ta bendí kaba tòg? Si, awel. Ku bilionario. Si, awor ki esei mi a tene nan ta papia antes, un par di aña pasá. Pero awor ki ta un realidat kaba. Anto pero esei so e e. Esei ke traha un siudat. Mi komo di ke traha un siudat manera Orania, Orania tambe, Orania tambe ta mete un mesun kos aki. Mesun Orania tambe ta mesun sistema di Duitsland, pero esaki ta un otro banda. Esaki ta, no ta Duitsland, esaki ta esun kaminda ku nan ta krea nan grupo di hendenan segregá, aidé nan biba esunnan. Esun manera, bo por bisa un pensamentu di un resort. Sí, un resort. E e have all nan ta bai biba den e loke ku bo ta menshoná ei, anto e have not nan ta bai biba den e Thuisland Annex Reservaat. Wèl e idea di e Thuisland ei, ora mi skucha mi di mi ke punta so mi kier sa, mi ke komprendé so mi tin kombersashon asina di lugá e ideanan ta tin. Ko serio pa pa duna e e e boneriano sa hacié dun'é como sa dun'é dun'é prosperidad ya ke men di hacié manera parti di henter desaroyo anto duna e billonarionan e acceso pa cumpra e manera nan pasa nan pasa nan cumpra rincon pasobra tereno e ta to cumpr'é. Pero hendenan keda biba den Rincon, si. Anto dikon? Paso pa e bilonario e ta algu eksótiko, algu ku e no por haña na su lugá, manera bo bisa. Anto e por, e por, e por, e por konstruí package. Si, si. Anto, anto e ta, esei ta e e kosa ta esta invershon ku tur rinkonero òf tur hende ku biba den a bira parti di e proyekto. Nan tur a haña share ke manera di ora e turistanan yena Rincon saka potrèt ei. Nan tambe haña sèn. Bon manera? Anto, pero basta bo keda den e status ku bo ta. Sí, anto e hende lokal, e hende nativo lokal, bo por haña ku e ta te asta bai diskutí ku bo ora bo bai kontra e idea ei, pasobra e ta sinti ku, hey, tin un manera pa mi haña entrada, anto Bo ta haña un persona otro ta bin boicotea e idea. Anke cu e idea, e idea ta pa scapa bo di algo otro cu bo no sa realmente kico ta. No, cu, cu, cu nan ta splica bo. Pero ora hende tende cu hey, bo ta bay haña algo di e entradanan cu ta bini cu e actividadnan turistico, anto e tur hende ta sinti manera, hey, wanta, tin un cos bon pa mi tambe aden. Manera nos ta puntra cada bia ora e barconan di turista ta bin, kico tin aden pa nos mes hendenan? Esey ta e discusion, no? Kico tin aden pa nos mes hendenan? Papiando di bario, den Un parti tambe nos ta menshoná e asuntu di bario ei ku si e boneriano por ainda aki sinku aña biba den tur bario. Den tur bario. Sí. Riba aksènt riba den tur bario. Sí, si aki sinku aña e por biba den tur bario. Nos sa ku tereno a bira práktikamente imposibel. Práktikamente imposibel. Finansieramente e ta práktikamente imposibel pa bo yega na un tereno. Kaba. 2021. Pasobra e kosto ta astronómiko. Bon, dus ya einan kaba tin un separashon. Sierto hendenan por yega na un tereno ainda ku tur e kondishonnan ku tin. Ah, e kondishonnan, e kondishonnan ku tin enserá ku desaroyo, bouwplicht, ku ku kuantu luna, ku tur sorti kos. Anto despues e pregunta kardinal ta si ainda e boneriano, anto ora mi bisa boneriano mi ta papia di e hende lokal, hende nativo, tambe bo por bisa asina, por biba den tur bario na Boneiru. Ami, ami ke duna un ehempel esei seti. Nos sa kaba ku tin bario kaba ku bo no por biba den. Ku bo entrada bo no por biba den pasobra e eksigensianan pa ku e kas kaba, si ta fo'i años kaba no ta di awor, fo'i años kaba eksigensia di e kas e mester di un sierto tamaño etcetera etcetera kier men bo no por. Anto e tereno ta asina grandi i asina kostoso ku bo no por kumpr'é. Esei tabata kaba sierto bario. N'e momento aki e ta mas difísil ainda den barionan chikitu tambe pa bo haña tereno kumpra. Esei ta unu. Ami ke ami ke bisa un eksperensia ku mi a tin ku par hende pero oinan mi ke bis'é por ehèmpel mi a duna un ehèmpel un hende ku a traha su kas den un bario. No esun ku a bisa, i mi sa ku nan porque mi a kere mi sa ku nan esun kaminda ku e ta tereno ta privá, bo tin paga p'e, tin kondishon asina tantu ku ya Grandura dje kas. Kas ku tur kos ku kiko bo tin hasi en kos pero ta un banayano kasimente no ta no ta bai hasié kasimente ta hasié pero anyway un por ta dos por ta tres por ta ku hopi Mi sa con pero segun como ke papia yegi ta esun un bario nos a bisa caminda bo ta bo ta bo tabata haña tereno si mester a cumpra si anto por ehemplo esun riba cero riba cero nan yam'e norte ya mi ke menciona nomber mi brui con nan di otro si anto e manera ke a bisa mi door cu di mes nos mes a traha nos mes cas nos mes a so nos nos por haci hopi cos no nos a traha nos mes cas nos a haci con ai. Dor di e reglanan nobo kaminda ku a hisa e Mi sa e impuesto of belasting. Mi sa cual nos a cobra den miyon na Boneiru. Belasting of impuesto. Mi sa impuesto e palabra corecto, pero belasting es un. Y tur dos ta nifica mes cos. cos, si. Si. Tur dos ta costa bo sey. Si. Awel, tur dos. Awel, e, ai sa e, e belasting, esei nan conoce bon, e belasting riba e tereno ei. Cu e manera ke bisa mi cu awor ki door e, ai se, e tin tuma fiansa. Pa paga su belasting di tereno. Sí. Pasobra e tereno a subi. A subi na balor. El a subi treshen por shento. Shento, no, na, na su, su tereno su belasting a subi asina tantu. 300%. Bon. Asina suma tantu ku e no pag'é manera ta pag'é antes mas. Ke men di el a traha su kas. No bisa ku kosnan por subi. Kos tin mag di subi, kos ta normal. Pero, pero lokual ke subi na subimentu esei ta e dera ta manera bo bisi pa kore ku bo for den e lugar barionan ei. Sí, bo ta bai biba. Un kaminda ku bo un tiki mas. Un kaminda ku bo por afòrt. Mas trankilo pa bo ku nin preokupá. Ku nan a bin kita bo kas paso ni paso fe di bo paso belasting bo paga belasting di tereno ku normalmente bo ta wòri ku neda tantu paso ta algo gewoon simpel a ta e manera ki tin komo un fiansa pa e pèrdè su kas esaki ta e realidat seti no aki sinku aña e tene momento ki kaba aki sinku aña e lo bira por ta bira anyway seti mi hala tras pa no sigui. Ok, anto esei ta nifiká ku tin ku paga bon tinu, ku bo no ta bai haña bo fásilmente ku e situashon di Duitsland. Bon taña, den direkshon a bai yena na e momento aki. Ane bo bisa, bo tin gana di sa. Sí, mi tin gana di sa. Pero trobe mi ta bisa. Mion. Di fondo di mi kurason mi ta deseá pa e loke ku mi a skirbi hamas bira realidat. Manera el a bira realidat ku Rudy Plaate. Manera si el a bira realidat ku Rudy Plaate su mi ke sa. E siguiente ku mi tin ta un artíkulo. Ayera na e e workshop Train the Trainer ku e komité NUCAP a organisá, mi a trese e artíkulo aki dilanti i mi ke trese un bia mas. Mi a trese dos artíkulo dilanti ku mi ke trese un bia mas dilanti pasobra ta importante pa tur e informashon maske ku bientu ta supla di sùit pa nort òf di wèst pa oost. Maske kon ku ta, maske tin hopi stòf, maske tin hopi ruis den airu, tòg mi ke pa e informashon yega den orea di nos oyentenan i tur ku ta sigui nos. Anto tiki tiki e konosementu haña un lugá serka nos hendenan. E artíkulo aki ta karga e título Demokrasia, Derecho pa Goberná Bo Mes i e Lista di Teritorionan Sin Propio Gobernashon di Nashonnan Uní. Demokrasia, segun Wikipedia, ta bini di e palabranan griego demos, ku ker men pueblo, i kratein, ku ta nifiká goberná. Pues, literalmente, gobernashon di pueblo i pa pueblo. Pueblo mes ta skohe for di den su seno su propio gobernantenan. E gobernantenan mester ta un refleho di e pueblo ku a skohe nan, di e komunidat for di kua nan a sali. Via encyclo dot nl mi ta topa ku e siguiente splikashon pa demokrasia. Forma di estado kaminda pueblo o un representashon di pueblo tin e poder mas haltu i tin un influensia dominante den e maneho di e gobièrnu. Preguntanan interesante ta, Bo ta sinti ku abo komo parti di e pueblo òf bo representashon, bo representantenan, pensa riba bo miembronan di Konseho Insular, tin un influensia dominante den e maneho di e gobièrnu? Bo ta sinti ku e gobernantenan ta konsiente di bo dolor? Di bo nesesidatnan? Bo ta sinti ku e maneho ta dirigí pa suavisá dolor i nesesidatnan di e pueblo ku nan ta representá? Bo ta sinti ku nos tin propio gobernashon? Si bo kontesta riba e preguntanan ku mi a formulá ta nò, Anto e ora ei, meskos ku mi, bo tambe mester bisa ku nos no tin propio gobernashon i nos no tin demokrasia tampoko. Loke nos tin ta un struktura estatal sabí hinká den otro, kargá pa leinan bon skirbí, i implementá pa laga nos kere ku nos tin propio gobernashon i ku nos ta biba den un demokrasia. Miéntras nos ta keda kere den e ideal falsu aki, nos ta mantené nos mes den prizòn, anto nos lo tin di sigui soportá. Esaki ta e problema ku nos tin. E problema ku Boneiru tin. Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Disidí unda nan ke bai i kon nan ke yega einan. Bonerianonan a pèrdè nan derecho di outodeterminashon, loke ta un derecho fundamental humano. Ta otro ta goberná Boneiru. Ta otro ta manehá tur loke e isla ta generá i ta otro ta dikta kiko ta e prioridatnan di Boneiru i e pueblo lokal. E pueblo lokal i su representantenan no tin influensia den e maneho di e otro ku ta goberná Boneiru. Boneiru ta un kolonia o un teritorio aneksá. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho di outodeterminashon bèk. Ta pa e motibu aki e Komité NUCAP a nase. Ta esaki ta e meta prinsipal di e Komité NUCAP. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal, e hende lokal boneriano, no e edifisionan. Despues rat mi tin ku tosa. No e edifisionan, no e naturalesa, no e paranan, no e puyitunan di flamingo, no buriku, no raton djanochi, No karkó. No karkó. Pero e desaroyo di e hende lokal boneriano, mi tin ku tos atrobe, konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní, i derechonan humano. Sei ta e artíkulo Demokrasia. Wèl, gewoon un, un kuminsá, un, un kuminsá, un, un resúmen kòrtiku di tur kos. Sí. Di tur asuntu ku nos a tin aber ku nos di Boneiru. Sí, di e situashon ku nos ta den tambe. Sí. Un, un, Un struktura ku nos ta den, un entidat públiko, sí, un struktura estatal sabí hinká den otro, kargá pa leinan bon skirbí i implementá. Pa laga nos kere ku nos tin propio gobernashon? Sí, nan ta bisa bo ata tin elekshon, ata bo ta vota, ata hendenan ku bo a vota p'e ta den gobièrnu, ata nan ta den kolegio ehekutivo i tambe konseho insular. Anto djei nan ta bisa bo tambe, pero ata bo ta vota tambe pa Tweede Kamer, pa miembronan di Tweede Kamer, pues bo ta vota pa bo representantenan. Pero e representantenan ei ku ta disidí, ku ta traha tur e leinan, i ta manda nan serka nos, no ta biba den e teritorio pa kual nan ta traha e leinan. Pues nan no sa e realidat di bida aki banda pa kual teritorio nan ta traha e leinan. Anto yori ta un manera kamuflá Pa bo bisa si bo ta den democracia ta bo por vota. Awo esei ta un kos ku mi tin gana di bin bek riba dje awoki. So esei ta un diskushon no, diskushon ayera mi akorda tambe un di e preguntanan ta kiko ta demokrasia? Kiko ta demokrasia? Anto bo por vota òf pueblo ta goberná. A e triki ta bin. Sí. A mi sao, aki nan, nan a pleita ku mi bringa ku mi un par di aña kaba. Sí, derecho fundamental. Sí. Sagrado. Sí. Bira hopi onsportief di mi, ora mi papia over di votashon. Sí, bai vota. Bai vota, derecho sagrado, demokrasia. Demokrasia no ta bai vota. Demokrasia ta pueblo ta goberná. Anto parti di esei ta votashon. Democracia ta ora bo por vota pa representantenan di e pueblo cu bo ta den. Goberna. Aha, bay goberna e pueblo cu a vota pa nan. Anto maneha su bienesnan, su senan. Awor nan papia di belasting, e meneer cu a mester como fiansa pa paga belasting ayi, si. Ta no ta no bisa no ta mi ke bisa no ta problema si no a kere ku ta bo mi ke manda bon trobo kobr'é tantu si si el a paga e sèn di belasting no ante hasi tur esfuerso ei pasobra ta su esfuerso ta si si no no a bendé ku otro hende anto e sèn bai na su gobièrnu Su gobierno haci algo ne pa su pueblo bek, ainda e meneer cu a tuma e haci fianza ta un hende cu a contribui grandemente na desaroyo di su pueblo. Pasobra su gobierno a usa e cen ke paga, e cen cu gobierno tin no ta cen di gobierno, ta cen di abo cu a paga. Tur con aki cosnan cu nos nos no ta como den mesora nos ta papia over de con aki na radio na niun caminda no no. Unico co bezig cune, busca saca pia, bringa ken, tumba ken, haci cua, te cuestion nos a papiando straight bay dia den dia afo. Pero no worry, rotonde cu cominda cu mi sa. Anyway. Cosnan di cangreu. Si, si, conan cu ya, ban beta esaki, ban kibra esaki, ban kibra esaki, no. Esey ta democracia. Democracia no bay vota, anto ora bo caba vota, otro hende ta goberna bo. Esey ta un. Triki, un trampa, of of. Hasta nan yam'é koloniokrasia, pero. Esei e ta. Sí, un kos ku no ta demokrasia na mundu aki. E kos aki no eksistí na mundu, pero ya ku no tur hende splika bo tur dia, aña den afon, sí, vota, vota ta demokrasia, vota ta demokrasia. No, vota no ta demokrasia, vota ta parti di demokrasia. Demokrasia ta ora ku bo vota. E hende ku vota p'ei ta goberná, ta disidí. Ta esei ta demokrasia. No un parti so. E ta un triki ku nos ta den, anto esei nan keda hinka den mi kabes ku mi rabia, keda siña siña anto nan bira un sportief ku mi. Te awe nan hopi nan un sportief ku mi, so mi mi ke apseptá esei. Bon, otro un dossier tin, ora ku e lei. E parti lei mi ke bin algu. So nan a traha lei, bèrdat? Sí. E lei nan a traha, pero tin den e, mi a kòrda den e, no kòrda, mi mi ta resumí for di e. Investigashon internashonal. Sí. Tin dje na usa un denominashon. Sí. Pa papia esun di lei aki. E ta bisa, e prinsipio internashonal di lei, lei internashonal ta bisa ex injuria jus non oritur. Esaki ta ke manera latin. Pero mi papia latin, pero mi prome na mi mes sentimiento mi bis'é. Ex injuria jus non oritur. Sa ke significa? Unjust acts cannot create law. Nan traduci na papiamento no como de otro? Sí. Un acto inhusto no por crea ley. Bes cu nos cual nos papia nos cita awe tarde ta un acto inhusto contra e pueblo awor nan a traha un ley. Nos tur sinta aki na Boneiru, ah, ban ta ban actua cu ley, segun ley. Pasobra a traha ley. A traha un ley inhusto. Anto anto den ley internacional ta pesey ami a papia te awe pasobra esey mi a comprende prome dia. Ku ora nan ta hinka koke hinka mi den koke mi di koke por ta legal mi a yama e ilegal for e prome dia ke koke drenta mi mente koke ilegal pasobra kon bo ta traha un lei ku por kibrando otro lei pa trae anto e koke a bin un investigashon internashonal un parti dje a bisa koke mi bisa pero e koke mi a kompronde anto mester mi a ripiti awe ex injuria sho non oritur esei ta un prinsipio internashonal di lei. Di prinsipio di lei internashonal legal. Bo no por hasi un akto inhusto anto bisa e ta lei. Anto abo a trae lei bisa e ta lei awo. Anto bo hasi algo kontra tur prinsipionan haltu. E koi nos a sinta den awe tardi aki. Si. Anto ta p'esei, ta p'esei. Na Boneiru. Ta p'esei e artíkulo ta bis'é. Simpel, komprendibel pa tur hende, loke nos tin ta un struktura estatal sabí hinká den otro, kargá pa leinan bon skirbí. Bon skirbí. Anto, no ta pasobra e ta bon skirbí. E ta legal. E ta legal. Ata e palabra. No pasobra abo yama e lei. E ta lei. Kargá pa leinan bon skirbí Bon lei. i implementá pa laga nos ku tin ku bib'é, ku ta biba den dje, kere ku nos tin propio gobernashon i ku nos ta biba den un demokrasia. Anto miéntras nos Ilushon. ta keda kere den e ideal falsu aki, Nos ta mantené nos mes den prizòn, anto nos lo tin ku sigui soportá miéntras nos keda kere den e ideal falsu aki. E ta importante, e ta importante pa para ketu na dje e asuntunan aki. I p'e motibu ei tambe Mi a haña ta importante pa ripití e artíkulo awe tardi. Hopi bon, hopi bon mes. E ta hopi importante pa poko poko e informashon yega, apesar kon bientu supla, James, apesar ku Orkan bientu, bin, covid apesar. bin. Vicente, wak awe tardi mes, no mi ngana pone esaki. Awe tardi bo yega bo di he pa bo sinti bo liber. Sí, mi a sinti ku tin glas, mi a sinti mi manera un hòmber nobo. Por tanto pasobra mi ta bisti na blou awe. Pero, Normal, pero tambe. normal lo mi ta bisti na pretu. Pero tin, pero tin, pero tin. Pero mi ta sinti ku tin espasio. Espasio, Mi por ala rosea. Ya, pero, mi a tosa así awor. Pero, Mi por ala rosea. Pero e glas ei. Kinas, nan tir'é for òf nan ward'é? Mi gana Bo pone sa, gorita kiko nan mi nan no ward'é òf sa. tir'é for paso òf nan pone djis den bandi. Bo sa, Paso te kore aiti nan por nan a pone trai porta paso nan sa ki dia Si bo no sa nan nunka no. bo yega bira tin ku konferensia di prensa pone glas mañan Bo a tin por wak ta kon e por sifra tin entra nan un ta glas bai. nobo no. Bo tin wak kon e sifranan ta bai anto ki informashon bo ta haña. Mi ta spera nan tene mi ta spera nan tene glas afó si pasobra por ta bo tin hasi bo tin ku hasi invershon nobo pa pa glas. Of por ta mester kambia glas tambe. Tipi glas tambe. Sí, Bon, James, dal bai. mi ta mira ku nos tin nos tin sinku minüt. Mi no ta Mira ke kere tempo a yega bai. ku e sinku minüt ei ta sufisiente pa e artíkulo Ok. ku mi tin. Ok. E ora ei mi ta kere ta bon pa ripití algu di e e artíkulo ei mes. Hopi bon. Sí, e artíkulo mes ku nos a ku mi a trese dilanti awor ei, e tin un parti, e tin e splikashon pa demokrasia. Ok. Ku ta un palabra griego, Griego, sí. sí, ku ta konsistí di dos parti, demos anto ku kratein, demos ku ta nifiká pueblo, Sí. anto kratein ku ta nifiká goberná. Pues, ora bo pone nan huntu, e ta bisa bo pueblo ta goberná òf pueblo goberná. Pueblo ta goberná. Es literalmente gobernashon di pueblo, anto mi a pone aserka i pa pueblo. Pues e ta gobernashon di pueblo. Pueblo mes ta skohe for di den su seno su propio gobernantenan. E gobernantenan mester ta un refleho di e pueblo ku a skohe nan. Di e komunidat for di kua nan a sali. Pasobra nan mester por sinti e dolor di e komunidat for di kua nan a sali, anto nan mester e ora ei por hasi algu pa suavisá e dolor di e pueblo òf di e komunidat for di kua nan a sali. Sí, anto e realidat ku nos tin ta ku. Ni maske ku e representantenan ku nos tin ta sinti e nesesidat di e komunidat o pueblo fe kua nan a sali, aktualmente nan no por hasi nada pa suavisá e dolor pa e pueblo. Pasobra ta tin un tempu nos ta bisa no tin sèn. Ta tin un tempu nos tabata bisa ta e otro isla grandi no a manda sèn. Awendia nos a kuminsá tabata bisa ta Hulanda no ta yudando nos. Pero poko poko nos ta bin haña informashon ku tin sèn presupuestá i tin sèn poné pa realisá sierto asuntu. Kon bin e asuntunan no ta bai? Nos no por. Of kiko ta e kos? Awor, Sidney, den e kuadro ei, ami ke bisa ku mi a tin of nos ta tin eksperensia e lastu dianan aki ku ku hendenan, so nos ta papiando no, di komprondé i splika. Pero a tin, kina a tin señor Yanga siman pasá djabièrnè? Sí, Frensel Yanga. Frensel Yanga. Prome ta tin señor Estel Cecilia. Ayer mi a tene señora Marugia Yanga tambe papia den e tayer. Tur ta gobernante. Tur tabata gobernante, si, a mi no sa papia di pafó no, no sa papia no sa komprende i splika, pero nan komo hende ku tabata tabata den e posishon ei, anto señor Yanga, Frans, mi a bisa Frans, danki Dios bo ta aki nan, pasobra Tur deputado nan yama ladron corrupto abo si mi ker sabe durf bisa abo nta uy nan basoba gewoon Bo ntende nada nan di nunca dje. mi ntende Frans Alianga de nada Correcto. te mandi ku ke yama la makamba nan ke yama tur gobernante di Boneiru corrupto anto su nan kinan ke defende esey tambe ke yama nan corrupto anto mi bisa abo ta mi contento ku bo a papia pasobra mi por bisa lokual nan tin gana di bisa toto bianan tambe te mandi nan tur a bisa mesun kos. Nan ta den posishon einan, nan mira kiko nan por yuda nan pueblo, manera pa ku e demokrasia bo ke yuda pueblo. Sea bo bai den politika pa bo yuda pueblo, nan mira ku e no ta bai niun manera. No ta pasobra nan ta korupto, pasobra nan ninga nan duna hende permiti bus, permiti tereno, duna nan kos. No, ta hendenan ta sinta einan, hendenan ta hendenan ku no ku bo bai bek wak nan, pasobra esaki no bon na Boneiru, sa koy tur hende. Bai wak ene naki ku na tin algin a ber kesunan ku nan ta tin dilanti korte pa años ku tin no den koki. Kon mi duna un ehèmpel di pasobra nos a papia straight bai nos a papia nèchi ku e nashon pero esaki ta e realidat ku si ta dilanti awor koki demokrasia ene naki a bisa e koki ta no eksistente na Boneiru. Anke nan mes a pidi bo vota pa nan paso amo nunka mi pidi bo vota pa mi pero nan a vota pa nan anto nan bisa nan e kos aki nan tur a bis'é. Stret stret, kiko nan a hasi, lokual nan mira kon por solushoná, nan no por, nan no por tuma e posishon ei, pasobra no ta no ta pa pret, bo bisa ya nan inkapas, no ta bèrdat e nan tin hbo, e otro tin doktorandes, e otro tal kos, ke mende no bin papia ku hende, anto kiko ta e excuse ora ei? Excuse ta lokual nos a bini nos splika nos a den un manera bo bisa ei? Den un como Algo bon formula. Si. Si. Cu leynan netjes skirbi. Bunita empaketa. Bon presenta. Pero. Nada. No ta. E ta e ta un farsa. Un farsa, e palabra correcto. Farsa di democracia. E ta. Si. Anto nos a yega final. P'e motibu ei tambe, skuchando e personanan ku tabata den e posishon ei mes papia, pa e motibu ei mi ta bisa, anto mi ta bis'é awe tardi, hendenan tur ku ta bisa James mester bai den politika, e mester lanta un partido pa nan vota p'e p'e bai den gobièrnu. Tur ku ta bisa bo esei te ku asta siman pasá, e asuntu ei ta un trampa. So n'e momento ku bo yega einan, bo tambe ta join e otronan E grupo ku a bisa ku no por a hasi nada. Danki. Bon. Nan a hisa bandera kòrá òf bandera aki, refri a hisa bandera aki para wega aki, wega kaba. Priit! Ken gana señor? Ken bai casa awe trobe? Tiende bai casa awe of ta Jerason a bai casa? No, Tiende bai casa awe. Tiende bai casa? Bon, Jerason nos ta ei bek. Su nan ka bai casa ayera, sorry, tin aki cuatro aña bek, pero nos ta te Jerason bek pa un programa similar. Pasa bon tardi. Chau chau. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, Awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantené nos na bida, kome i lembe, kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt, kome nos mes ruman, purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.